Wakil Wali Kota Banjarmasin di hari pertama menjabat sebagai pimpinan di Pemko Banjarmasin langsung melakukan kunjungan ke beberapa ruangan di Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 24 Juni 2021. Di antaranya ke press room Pemko Banjarmasin wan ruangan PLH Sekda Banjarmasin. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur di hari pertama menjabat sebagai pimpinan di pemerintah Kota Banjarmasin langsung melakukan kunjungan ke beberapa ruangan di Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 24 Juni 2021. Di antaranya ke press room pemerintah Kota Banjarmasin, ruangan PLH Sekda Banjarmasin. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, kunjungan ini untuk mempererat tali silaturahmi dalam menjalankan roda pemerintahan sehingga visi misi nang telah dijanjikan wayah maju dalam pilkada bisa terealisasi dengan baik. Arifin Nur menyatakan sesuai dengan masukan dari PJ Gubernur Kalimantan Selatan wayah pelantikan, penanganan COVID-19 di Banjarmasin harus terus digencarkan dilakukan untuk menekan kembali meningkatnya kasus terkonfirmasi positif COVID-19 di Kota Seribu Sungai ini. Arifin Nur jua meminta instansi terkait yaitu DLH Banjarmasin untuk kembali menata wadah pembuangan ratik, terutama nang berada di pinggiran jalan nang sempat menjadi masalah karena menimbulkan kemacetan beberapa waktu lalu. Sebagai wakil wali kota Banjarmasin, apa yang akan dilakukan bersama wali kota Banjarmasin? Pertama, awal pertama adalah melihat ruangan press room. Sangat bersih tadi saya lihat kan. Ya, Om. Ya, banyak anunya tuh. Yang kedua diiringi oleh kawan-kawan media. Yang pertama tadi kan langsung koordinasi dengan Pak Sekda tadi kan, yang menyangkut melapor kita sebagai yang akan menempati sekretariat dan beliau kan sebagai penanggung jawab sekretariat dan keuangan. Jadi kita melapor sama Sekda dulu bahwa hari ini kita mulai membantu pemerintah Kota Banjarmasin. Nah, tapi kemarin kita setelah diberikan petunjuk-petunjuk oleh PJ Gubernur, nah, ada beberapa hal yang harus kita lakukan prioritas. Nah, di masa adanya wabah virus pandemi ini, nah, nanti bagaimana kita mengelola, karena wabah ini kan serentak nih turunnya.